Kajig mo Nag-text ako si Jonas, cannot be reached daw BP so CP mo. Paano ka man daw pukawon mo? Madyan daw sa imo si Jonas, madara ki doorbell, wireless para wala ka na daw rason. Cannot be reached? Grabe! Talaga! Jonas, salamat ang tabi Madara da tabi ki doorbell na wireless. Kaya di ba? Na magpirindot niya duman sa kanya, kunain si Jonas, maridangog ko nanggan sa kwarto. Anong door wireless? Alarm clock pare. Tanaman mo si Jonas, alarm clock. Okay? Sabi ni Manay Shirley, salamat daw sa padago sa pagtangkilik sa yang mat. Diyos mabalos po. Welcome po Manay Shirley. Dyan sa yang mat litson. Good morning tabi sa imo, ha? Okay? Turogon ka, mataba ka, kantsawan ka ni Pangulo. Wawa din naman man si 8211 man Pag tuminaba ka ngayon, kantsawan ka ni Pangulo, bala ka. Wala po sa, okay na, yung FB na chipig-chichik na po ni Ronald. Pakibasa po happy birthday sa aking nasi Merathea Belga ng Bliss Kamaligalbay ang bumabati sa kanyang ama Gilbert Belga. Salamat. Ay aki niya sa aking anak inigayo. Sa aking anak si Merathea Belga mula kay Tatay Gilbert Belga. Happy birthday. At saka happy birthday po kay ay sandali na nga. Nagtaupo kahapon pera ayuda digdi sa barangay Pawa, Legazpi City. Natapo pili lang sun tinawan. So inot na tinaong 5K yaon sunaymi. Ngunyan wara na nga na mas maray siguro itao bagas na lang para paratas ang lahat. Kung paratas ang lahat. Okay. O sige, besa na. Saan halang ayuda tabi na 5,000? Pakita mo daw tabi, sabi niya, laban ngaya kong pido. O, saan tabi hali ang ayuda na 5,000? Sige daw, pakidetalya daw tabi kung saan hali yung ayuda ng 5,000 na yan. Saan po hali sa 5,000? May idea po ka mo kung saan. Sige daw, takon sa city po, di man na okay 5,000 ang city. Paki-verify mo daw tabi kung saan hali yan. Turogon ka ato. Sabi kan texter, dagit si Pangulo sa matataba. Ako na lang ang magpukaw sa imo magpagmaaga. Sige, maray pa. Salamat Aluyon ako ki alatsi mo. Nag-uldot na lamang ang bulan. Bati ka merigis sa Mariawa. Dakulon para dangong mo digdis digdi. Mabataon man po sa mga mabataon. Bation mo man po sa mga para jumper kadakol. Greet ko po daddy ko, happy birthday kay Eliseo Boras dyan sa Arimbay. Uy, kadakol na talaga kang mata. Kadakol na talaga kang mata. Dali na ngayahin, haing ka na. Sus ko, pagal lang kami kakabayli. Pwede mag-request Christmas song, Larry Rodriguez sa Kantagas Daragalbay. Nagdadangog sa programa mo. O sige Larry, saga na. Bago kita mag-phone kang programa, matugtog kita ki Christmas song. Queenie Aringo, Orang Aringo. Queenie Oringo pala. Happy birthday from Lola and Tito. Oy, happy birthday. Maratao na talaga ka mo. Queenie Aringo, happy birthday po. Okay? Siring man. Happy birthday. Pwede tabi paki-announce sa programa mo na kung sisay man ang tabi so jeep na nawalatan ko kang brown envelope. Happy birthday. Kung pwede, pakisauli man sa kuya. Mga papers po ito na nakasulat sa Chinese. Nawalat ko po sa jeep na rota po pabaryada. Kaso bago pong mga alas 3. Kaso hapon ining mga alas 3:30 ay pangyari kay Irak Mano.
Unin na po sa mga squat team sa gilid kan dagat. Ano squat team? Squat team. Maray na agatabi kay Par Artemio Blanco Sr. Yes, good morning. Good morning. Ay, aray ko. Naulog so. Wala lang Uni may ay sus ko. Sabi ni ano yan, si Noel na Manalo, ay si Noel pala nag-text niya. Pareho pala ng text so binasa ko sa bago. Okay, sa dakula man nga ni Dungo Matatsaro. Huwag kayong ganyan Huwag kayong ganyan Bayaan sa na yan. Tayo nang unya ng uso. Pag dahil mo na kayang simbago ng issue, iba na sa na ang isimbag para ano niya. Di ba? Dapat ko ta issue sa nakitang issue lang ko ta. Maray na aga po amay pa permik man kami nagdadangog sa imo. Jack Belen, Cantabaco City. Good morning. Alright. O sandali lang Ansya. Standby ka mo mga friends. News Manager Mar de la Cruz. Front page sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Paring Mar, good morning. Good morning, BP. Good morning sa mga tawang tabay. Headlines ko niya na pagkaaga. Department of Health Secretary Duque, tunay na may kasalan sa overpriced supply, sigun kay Senador Trilon. Alagad, sabi man ni Presidente Duterte, sa paagi ni Secretary Roque, tinidong malinig sa mata kang Presidente si Duque. Yeah. Aha. Bako mataba si Duque ano? Aha. Bako mataba. Nahiling mo sumem. Budak ko lang ang buklis. Nahiling mo sumem. Ayan. Okay. Sa likod ng Pangulo. Yeah. Si Duque. Okay. Sweeton. Trabayon ka. Mientras tanto, Lambda variant, bago pang variant of concern sa Pilipinas, sigon sa Philippine Genome Center. Bantang sobra 14 milyon na mga Pilipino fully vaccinated na. 12% ang pagitaas ng COVID-19 cases sa NCR, pigtututukan kan Okta. Bantang 2022 elections, dahil daw kakapuson sa supply ng kuryente sigon sa Department of Energy. Sitwasyon ka mga Pinoy na posibleng napiktaran kang bagyo sa US East Coast, pigada o pigades sa DFA. Sugod man sa bagyo. Roger, pagtaunin 500 pesos kada bulan ng social pension sa mga senior citizens, hindi po na kada quarter sa 2022, sigon sa DSWD. ATI, kunisyon ang aumento sa presyo ka nagkatirang barakalon, bantang mga empleyadong naka-work from home, mas produktibo lao, sigon sa sarong survey. Ay, totoo lang pa, di ba? Kung sa karaw, balik ko sa mo sa DTI. Tan Domingo, nasug ako mag-Saudi Miss, na isus ko pala ang presyo ng barakalon. Mas kining sa mga agricultural products ta. Iba ang presyo pala ngunyan talaga sa Saudan. Mga repulyo, mga nag-iba ang presyo. Yan repulyo talaga. Nagralang ko pa rin. Mahal. Nagralang ko talaga eh. Biglas ang baga, so stricto na ang pagluwas ka ng mga, pagkalagan ka mga bikulo. Mga gulayon. Pero sabi baga kang gobyerno, dahil yan dapat pagpunduhan sa mga checkpoint. Dapat diretso sa na. Kaya lang talagang may problema. Kaya ang solusyon na kayan, magtanong ka pwede mong konsumo sa lokal. Yan. So, programa ni Mayor ni Director Herbie Aguas. So, so gari, so farm tourism. Mga magtanong sa palibot kang arong mo, pwede yan. Roger. Diba? Yung solusyon. Ako, kumbinsido ako na yan talaga ang solusyon. Roger na. Okay. Okay. Asa na ito? So, nakakikig sa kuya mo niya na aga. Na? Mabugtak daning China desk sa mga opisina kang PNP. Kaya na pa rin? China desks. Sorry, so receiver? Receiver yan? So gari, plato, gari planggana? Hindi Sorry. So, garo to kawat. Nako, so Karong lamisa. Paguna ko, so satellite receiver signal. Disk man ito, disk. Nako, ang matulog sa. So, gari nga ya, women help desk. Yan. Arog kayan. Nataman. Sinagan mapadalagan kang pulisya. Sabi kan, nag-ururon ka ba? Virtual.
bilateral Oo. meeting, Oo. entry kan Philippine National Police, Ay, Salbatana. Ministry of Public Security of the People's Republic of China, Ano ba yan? na magkaiguan in China din sa mga opisina kang pulisya. Nata na pa de. At sabi, inatindiran ni PNP Chief General Gimo Nailiasar. Oh. Tapos si Ministry of Public Security of the People's Republic of China, Oh. sa tanginot ni Director General Wei Xiaojun, Oo. Vice Minister kan International Cooperation Department kan NPS. Oh. Sabi ka PNP, kamautan na kanina mapakusog ang pagtatabangan kang Pilipinas sa China para magkusog pa ni sa seguridad. Ano naman? Nata seguridad help desk na mga kuan makatabang. Sabi dito, taning plinano ka na China desk kaniniro Oh. para daw magresponde sa naglalangkaw na bilang ng krimen sa nasyon na imbulto ang mga Chinese national. Nata di kayo trabaho ang pulis? Delikado maging probinsya talaga. Dili. Di kayo trabaho ang pulis na nagpapasaway na Chinese? Para sa mga napag-urunan Dili ka. Sa Manila nga ni mga nagkadarakop na mga involved sa droga, Chinese ang iba. Oo. Di ba? Chinese baga sa iba. Yung ano. Ay napangyayari Basta sa iyo yan mga ang pangkitig na bareta ngunya na pagkaga. Chinese desk. Chinese desk. Talagos na opisina kan PNP. Di, arugan le alibaw nga yan, Legas PNP. Mabuktak niya dyan. May lamisa dyan, may nakatuko na ching chong kray. Good morning, sir. May, Araw mo tang mga magiging pinag ano naman kita? Nga, mo gusto daan kang gobyerno ta? Oh. Ni PNP chief? Oh. Okay, kumbaga, pag-urunan na ngayon, ang may final si Presidente. Batara mo pa di. Ngunya na term ni Presidente Duterte sa mga naging PNP chief, silya sar ang pighangaan ko sa abilidad. Iyo. O di ba? Maray baga record kang lalaking ini. Oo. Marecord kang lalaking ini. Madali naman yung maglusan. Retire naman, 6 months naman sana siya. Nobyembre ka rin, babay naman. Oh, baka yung legacy niyang iwalak. Alright, yan ang headline. Sa dyan sa Kampiwise Enterprises. Pangyayari sa Kahit walang Maurado. road konektado ka, hanap po sana si Mrs. Raul and Marisa Calio. Sa nag-opisina dyan sa Ampangan kan LTO at LTFA Regional Office, Purok 2, Rawis, Legazpi City. Oh. Basta radyo, i-PYC nyo yan. From Newsbase, Mardela, Daily Good morning! Ay. Pipirot ako. Newspaper front page. Bibiro ta ko na Enot daw. sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning Chinese hirit. desk? Imagine po nindo dyan sa mga hipotorakang pulisya na igwak ngayon. Women Help Desk. Children's Help Desk. Di ba? Naman ko kay gwada dyan ki Chinese Desk. Ano ba? Sige daw, tara mong tanong muna. Ano ba pang detalyes mga tugang kung natatay gwa ka anta? Matuwang databi iyan para sa pagreparo sa mga Chinese national na mga pasaway sa palibot ha. Dakulo na sigurong Chinese sa Pilipinas. Adi, dakulo na sigurong Chinese sa tuya. Pangyayari sa maura. Ange, good morning, Ange. Good morning, VP. Good morning sa mga kaantabay, sa mga nagdagman niya itong baleta sa rong miyembro kan Colarina Criminal Group na midbid sa gun running activity as in pagtulak ng illegal na droga ang nandakop kan mga otoridad. Sa report ni pinalawas kan PNP Bicol na midbidan na ang suspitsado bilang si Mark Joseph Colarina Irico, 35 anyos ini, as in residente kan Barangay Santa Teresita, Iriga City, Camarines Sur. Nakuha sa iyang residensya ang sarong kalibre 22 na revolver Black Widow ala sarong plastic na may palara, sarong pakete manid plastic sachet o kaya plastic sachet na may marka ng Shabu, sarong improvised total as in 15 na disposable lighter. Siya inarrestar kan mga miyembros kan Camarines Sur Police Provincial Office sa pagikan mandamiento de arrest o rekisa as in ini sa unya na sa kustodya na kan mga otoridad matang mahahampang sa kasong pagbalgar sa Acta Republica 10 na 591 o inimpig apod na Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act susog sa PNP Bicol. Ito ang mga impormasyon, Ans Galero, DCC. Salamat, Ange. Sabi ni Tony Reyes, good morning ngaya. Happy Feast Day kay Saint Gregory the Great. Happy Feast Day, Saint Gregory the Great. Now. Happy Fiesta, Albay District.
Keep safe everyone. Yung mananggada, piyesta ko niyan sa Albay District. Happy piyesta po mga taga Albay District. Bako ko niyan, anapon ko niyan, Albay Day. Albay Day. Tama ito si taksakuya ni Tony. Kaso hapon, pizza do. So yan na General Simeon Ola. Di ba? Day. Yan. Ngunyan na aldaw mga togang Albay Day. Tanong yan so founding anniversary kang Albay Province. Fiesta man dyan sa Albay District. Yan ang pagkasabot ko eh. Pero tama naman si Tony. Pig para hanap ko ngayon ka sa radyo. Una ko wara ka na. Pig para taktak ko sa radyo ko. Una ko raot na baga. Pasalidan ko na kuta si mo. Ay, day mo po na raot. Republic of China na po baga kita. Yan. Yung anang pigasabi tayo. Madali lang taba. Ay, sandali. May reaction. Na nga. Hello, good morning. Ton. Morning, Morning, Ton. Morning, DP. Morning. April 3 ang April 3? Albay Day. Ay, pala ano. So, Albay District and may kon mo niyan? May Fiesta, fiesta. Pursuant to Republic Act 109. April 3 ito. So, text mo sa ko? April 3 is Albay Day. Okay. Okay. So, sa April pala, Albay. Yes, Pero dyan mo niya na April Albay, mo niya na picture 3, iyo ang dyan sa Albay District. Iyo ang Fiesta kang Albay fiesta. District. Kung nagari, kung gayod, ano ibang opisina dyan, garo wala mang kilaw gadi. May laog po. May laog mo niya? po ngayon. Okay. Okay. Okay, thank you, Ton, Salamat. Thank you, Ton. Salamat, DP. Salamat, Ton. Alright, yan yun, may tiksa kuya si Tony kaso hapon, Panangan, para ma-differentiate so Albay Day, Buda, so General Ola Day. April 3 pa lang, dala sa pagkabasa ko. Thank you, Tony, Thank you so much, Thank you, amigo. Thank you for the correction. Okay? Hello, good morning. Hello? DP, good morning. Morning, amigo. So, pwede tayo magmuda? Ay, di kakayan. Oy, do not do that po. Takita, makasimple kitang tao man sana. Di kita pwede magmuda. Sa on air. Sa on air. Pero pag-off there mo, pwede ka nang bumuda. Pagayon nun sa primerong... Ay, Naputol. Okay, sandali lang, migo, Pareportong ko na muna si Lowens. Naputol. Bata birthday ngo niya ni Livy Barak Bilangel. Happy birthday. Lowens, good morning, Lowens. Good morning, VP. Good morning sa dabos na mga parantabay. Sa mga dagdag pang bareta, sarong 55 anyos na lalaki, sinaksak, binadil, asin ni Runot ang sa iyang puso. Pagkatapos na dain na ini makatios na ipablatter sa Legazpi City Police ang sa iya mismong misis, makalihis na mag-iba na daw ini sa ibang lalaking kalaruan ng apoy. Ang nagreklamo digdi sa Legazpi City Police, nabisto na si Berto, bako niya tunay na pangaran, sarong driver na taga Legazpi Port District area. Sigon sa reklamo ni Berto, nagpasiring man sana siya sa ibang probinsya kan mga nakalihis na aldaw. Kana primerong aldaw kan Setyembre, asin pag uli niya sa saindang harong, naging huri na palan-an aldaw kan sa iyang maliligayang araw, kaibaan sa iyang namumutan. Luminayas na si Mrs. Nasa pangarang itago ta sa pangarang Sina, bako niya tunay na pangaran, 46 anyos, para magdumandaw sa iyang kabit na lalaking itago ta sa pangarang Lito. Kung kaya maski makulog sa iyang buhot, maski gari siya pinulusan din mainit, asin malipot na tubig, maski nag-iibi-ibi, nagreklamo siya sa Legazpi City Police para ipaisi na nag-iiba asin nakikipagrelasyon na ini sa bawal na pag-ibig sa sarong lalaking taga-norting parte kan Legazpi. Kwampalan so lead-in mo, bataling haga, na sarong lalaki ang sinaksak as rinunutan sa iyang puso. Pero sinaksak na, Binadil na, sinaksak pa, rinunot pa. Dahil lang ta siya, binayaan ni Mrs. Binayaan ni Mrs.
Yan mga ganang pinakamakulog na parte. Correct. Gani ka masanakan, sinaksakan na, hinablot ka pa, sinikadan ka pa, iinispada ka pa, o pinana ka pa. Binitsing ka pa. Iyo makulog man talaga yan. Iyo. Relatable ano? Relatable, sabi ni Edwin. Noon yon. Noon. Sarawayo na Edwin ini iba. Iling mo nang gibog-gibog kay ning kay iba mong ini. Wala talaga yan. Ulo, kung wala talaga. Wala talaga. Kaka-relate nga. Kaka-relate ka. Pika pasabot ako. Kasi kangarak na ko. Pero malain man talaga na di. Malain. Yan ang sabi sa kaya bagangan ni. Pun kitang mga lalaki nagpipinilyo. Kung may nakuhulugan takimaray, ang puso kan sa tuyang mga agom. Pag nadidiscover ng igwa kita Yeah. na iba. Pero mas makulog yan kung ang lalaki madiscover mo nan sa imong agom, igwang iba. Yeah. Di ba? Very good. Correct. Iyo baga, ili nga nangyari nga. Kaya rakman talaga. Pero ano para nagtrabaho. Nagtatrabaho ka sa ibang lugar, paguli mo, wala na si misis mo. Paguli, sunagad ako data kabuhi. Pangyayari sa maaba ka. Aha. Okay, so batang kulog kan, dahil mo ma-describe. Dahil mo ma-describe talaga, di? O garo nga ni, pinulusan daw kiba init na may malipot na tubig. Oh. Dahil mo talaga na-explicar. Dahil ma-explicar tama. Dahil ma-explicar. Dahil ma-explicar talaga. So, kulog na namamatian. Gari ka mo motor kimakaskaso na diretso ka sa pier. Adi? Makaskas ka rin nagmaniw, pasiring sa pulis. Pasirin. Patay na kaya. Pasirin sa pier. Wala nang mapagsabihan kang problema. Iyong manangga. Pumireklamo na lugod sa pulis. Okay. Ang Pangyayari. naging advice man kan Legazpi City Police. Anong advice kan help desk? Ikaw na help desk dyan. For record purposes ngaya, sir, maging matatag ka lang ngaya. Oo, tama man. Dapat. Ganun talaga tayo. Bako yan, so nadagong mo ba ng mga advice kang panahon? Maging matatag ka lang. Iyo baga. Oo, tama. Lingangon yan. Kaya ang pagiging matatag, iyan nagkakatabang sa imo para makabangon. Roger. Kaskas na magbangon, asin mapaduman sa tama na direksyon. Yan. Yes. Ang advice man kan iba, dahil man nga ito magiging maugma. Oo. Ang nagbuon nga sinda sa salang paagi. Yes. Okay. Okay, so yan tabi BP. Ang mga heartbreaking stories, love stories, digdi sa Legazpi City Bago Police. pala breaking news, ano? Heartbreaking mga stories. breaking news, kundi mga heartbreaking stories. Roger. Ayan. Okay? Mga kwentong pag-ibig dito sa Legazpi City Police. Kasama si Andrew Boy Mata sa mobile unit. Ako po, Del BB. Salamat, Lowen, sa report. Kwentong pag-ibig. Hello? BP, good morning. Morning. Medyo nagkalma na tabi ako. Ako, Nadangog ko sa report ni Luens. kuminalma ka na pala. Medyo nagkalma na ako. Medyo luminipot na sa pagmati mo. Okay. Ano na yung nangyayari sa Pilipinas? Nata na naman baya. Bata dati, so paniwala ko sa PNP, nasa 20% na sana. Oo. Ngayon, kang naging chief PNP, sige mo, Oo. nag-80, 85. Iyo ako pare, tako talaga madako lang pagrespeto ko didi kay Gimot. Namaraang bang kay ni, record kay ni. Iyo. Oo. Iyo talaga. Ngayon, garo mabagsak na naman. Baka mag-10% na sana. Layman, ang decision making ka pare, bako man sa iya. Sa mas nakakata sa iya, posibleng decision. Siyempre, ikaw manggirari siyang, siyang madipinsa tayo eh. Wala Siyempre, kung implementary saan matang direct instruction. So, yan baka hili ang pag... Oo. Bako yun. Correct. Kunyan, sa pagdipinsin na siguro, kaaganya man ki Indian desk. Hello? Migo, Kaaganya ng Indian aram desk. mo, ang sa imong suwestyon, gari mas valido iyan. Lalo na sa satuyang lugar, sa Legazpi, sa Albay. Iyo baga. Lalo Ano daw mananggad ko magbugtak? Sa Albay? Iyo mananggad mo, siguro sa bilog na Pilipinas sa Manila man Luzon, magbugtak man talaga kanta, isus ko, kang inot, nang mas mga pasaway ka ibang mga dayuan tarigdi. Iyo baga. Kang inot, nalaginom. Di ba? Maray ngunit na puro pundo na ngunyan, nawara-wara na ngunyan eh, napundo na. Pero baka mananggad pwede magbugtak man kisaro pang desk? Kung dahil BP, iyo
una lugod ni Kimo, kaganyan na kisarong international desk. Ano ko yun? Iyo man ang gana, no? Di man nga, Ano ang gusto sa nangani. Ang gusto sana, Chinese sana, Chinese. Kaya namin, ano daw na itsura kang PNP sa Legazpi? So, istasyon baga dyan sa... Bugtakan mo kay ano, sa may Chinese desk ka pag-ibig. di. Oo. Laog mo, may mahinig ang inchik dyan. Oo. Oh, magarami yun mo tulos ng tigkosing gulaw. Okay. Nangyayari. Jesus Mario, sir. Sige, Bigo. Salamat. Enjoy. Thank you. Jim's Coffee tayo. Pamparelax lang Jim's Coffee lang. Jimmy, nasalita, may report. Hali po dyan sa lawang. Jim, good morning, Jim. Taro ka ng intro mo. Relatable. Inampig sabi ng mga pangmatagalan na pagkamuot. Faithful. Totoo yan. Lalong nagubot. Ano? Lalong nagubot. Ano sa imo dapat? Totoo yan. Ano na lang sa imo ne. Bahay na. Dahil ako. Pa-report na sana ako. Okay, sige, go. Pang-reworkan kuan mo. Pang-rework isip. Panggubot, lugubot. Okay, sige. Matrangkilo, salamat sa Diyos, BP. Ay, salamat. Kaya sa koyang area of responsibility. Dahil kay mga tuwad na mga pangyayari. Yes. Tama yan. Iba pa niya itong mga istorya. Gulpian pagkaon, Oh? prutas, pagkaon, nag-abot sa ospital. Nikong Didi. Nakakonfine si Congressman Fernando Didi Cabredo. Very good man. Paano na Didi. sa nangayon ni Karauno na magdirect Ako sa inyong katabi talaga, Jimmy, dakulan madagsa dyan kay Kung Didi na mga pagkaon. Buda mga doma, tadakulon siyang pinatanom sa 3rd District. Gulpian nag-aapod sa Alos cellphone. napano niya Kung ki pwede mga doma ang 3rd District. Talagang mapano yan. kung pwede pa sa nangayon magpa-share dyan. Maski ako gusto Di ko ka, niya. ina po na ni Kung Diding pick upon mo duman, ta baka magkaraw dito. Dahil, sige sa nanabot dakan mga... Basta kaso hapon, ailan ko si Kung Didi sa nakalag-programa ako pag-aga, na good morning siya sa Facebook Live. Ayun libangan kaya niya. Doon man siya kinamention na nga, pade, hapitan nga tabi nga Henry Blig so, ano, Sige sobrang na, nga yung hapitan mga na. prutas. Hapita na ang aning Pag-una ko nga ni, imbitaran niya si Pio kasapon, yung humapit duman. Pero magayon itong sharing ni Kung Didi, kasapon sa programa ni Pio. Oo. Magayon sa sharing ni Kung Didi sa programa ni Pio. Mapagkukuha na nin leksyon niya to bilang tabo. Sobra-sobran pa Diba? sa salamat ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Oo. Na grabe nagmamakulog man sa nagmamakulog sa iya. Oh. Iyon makawaron mo si Kong Didi kaya dahil man ni namamatian. At bigyan mo ba kasapon kay Pio sa programa niya? Dere kasi normal man sana. Di ba? Kasi nasa hospital siya, narurumduman niya sa trabaho niya. Iyo baga. Narurumduman niya. Talagang workaholican. Correct. Official na yun eh. Correct. Oh. Sa mga dahil pa nakakaalam, Oh. dahil maganda, dahil man siya nin kalintura. Oh, boy, doon ko lang na ito nga namin siya ni Kung Didi na itong nagka-COVID siya di. Ito namin siya niya na pigainom niya na Remdesivir na 8,000 plus. Kung nga nito, igo nga na kung aram ka na may mga 28,000, may 20 milyon na mga Remdesivir na yan. Pero ilingon mo ang impormahan ko naman ang leksyon duman na pag nagka-COVID ka pala, magasto sa ospital. Magasto. So yun Iyan makaka-stress punto mo. naman, kaya kita mag-iringat kita pag nagka-COVID ka, salbatan na, magagadang ka sa gasto. Kung kung video normal lang ang paghanap buhay mo na tao, Ito sa bulong pa sana ito. ito sa bulong ito, hospital pa, imagine, sa doktor. sabi ni Kung Didi sarong duwang beses na ang daw. O di bali 16,000 o 17,000 per day. Imagine mo Hindi severe yan. Oo. No. Ay, siba pang bulong.
Sa Pangyayari. hospital mo pa. Mura sa pagka-discover niya na may COVID pala siya, akon ano niyo, di niya inasahan. Kaya baga kita tabi ng mga tao, maggaro trataron taga-boss na ang mga sa palibuta, positibo. Sa dipisil, ang sitwasyon nga si Kung Didi, para pala siya maduman sa Manila, may kaya ba siyang apa, na mabisita kay Kung Nando. Amo. Bako? Paringaning dahil siya nakalawas Gala naman bilang pasiguro, bilang mga responsabling tao, pasiguro sinda bago magduman sa Manila, nagpa-RT-PCR. Karog sa ko na naglawag ako sa sarong opisina baga. Pagluwas kan so interviewon ko, dinukot ko man so kamot ko taso bilog pigabilog bagang kamot tapos dukot bako naman abrasa. So fist to fist. Pero fist pan. Tapos pagtukaw man niya duman sa lamesa. Nahihilo ako. Ang taas ng lagnat ko. Hindi normal ang nararamdaman ko. Mangaman, baka duwang aldaw, naraman ko, naka-quarantina. Dugon mo, pirang aldaw akong kakainom ki alak. Kuyog ako. Pangyayari sa Pero inak ng Diyos. Magayon itong naging testimony ni Kung Didi kung paano siya nagka-COVID. Mapagkukuhaan ng tanin leksyon? Pero talaga. Dahinin maghadit sa mga nag-rurumdum kay Congressman. Ayo, Didi marayon Caprilita. kasapon Wala man siya. sa Busubusi sa kauro ni Pioneer kasapon. Buwan siya, Marayon. an boses niya, mamatian mo na may sipon. May Iyo, sipon man siya. Gara para recover na siya, ano? Pasisiring na sa Dahil pa man recover. nangangabangaan. Di pa nangabangaan. Kuhan. Makusog. Makusog man talaga. Dahil man ki kalintura. So, Dahil kaya man si Kung Didi sa nagaluyan kuhan, sa ano yun, exercise bagan sa kakalakaw dyan sa bulod. Kaya ba? Kasabay ako baga pag nagtubad sa bulod. Ang kalaban niya dyan sa Laucan Hospital, ang kag. Iyo man talaga. Wala siyang nahihiling na tao. Patuloy mo lamang pa dyan nun si Mrs. mo na mag-agasikaso Dahil man mo. pwede. Oo. Dahil kung sa normal na kamatian, paano yung permi kitawo? Iyo baga. Hindi mo niyan Tapos- gari. Basta ang pinaka-rebist ka, narapunan niya na sa mga barkada niya. Na, May mga nag-upload sa saya, may yun na sana cellphone, TV, radyo, DCGB. Facebook Live. May manikarang baga, workaholic si Congressman. Iyo baga. Alag ko, Dahil naman patunong. piganap ko nga ni si Kung Didi sa Facebook Live. Tako nakatutok mo niyan. Dahil nga daw. Pero magayon ito talaga na testimony niya duman sa programa ni Pio Kasuapon. Iyan talaga ang mga dapat na kung pabori ka talaga, Jimmy, nagka-COVID Wala ka. na. Tapos ka na. Kung Siguro dahil ka man kipang 8,000 kustos. times. Diba? O nga ng paradangog tang saro. Dito nang ngaranan. Sabi niya, ako nga ka ito, 9,400 per vial kang remdesivir. 11 vials na ubos ko. 9,400. Pero yan. 99,000. Dahil kapatid tawan, kung dahil mo bayadan mo na. So ibang bulong nga yan, oy. Narutoy nga ako, noy. Maguran ka sa buwan. Maguran ka sa bulog. Magagadang ka talaga sa bulong. Kaya mag-ingat kita na magka-COVID kita talaga. Bako lang yan. Psychologically, pati ang anxiety, pati pamilya mo, apektado. Apektado. Hindi Diba? ka bang kaulit tulos. Yes. Okay? Ayaw, pakusagot Okay. sa nang pagpamibi sa Diyos. Tama yan. Aha. Tama yan. So yan ta, BBP, tranquilo, waraki kaditan si Congressman Fernando Didi Camilo, okay man. Pero yan, nasa hospital siya ngunyan. Yes. Jimmy na salita, di si Jimmy nyo. Kung Didi, get well soon tabi dyan sa Sarong Hospital. Jomar Bien, may dagdag na report. Jomar, good morning, Jomar. Jomar? Yes, go. Salamat, BP. Good morning sa mga parantabay. Sarong parakin daning sira an arestado digdi sa Banuan kan Bakakay. Ini matapos na makakomitir siya o akusaran siya nin pagbayular sa anti-violence violence against women and their Violence. children Act of 2004. Gustong sabihin
ang krimen na ipinag-akusar sa iya, iyo itong so pagmaltrato Iyo. sa agom o kaya sa aki. Oho. 36 mil man pala ang piyansa kay ni Iyo. kung ika gusto mo unang paramihan sa makaluwas. 36,000 ano? Piyansa man sana yan. Pero kung Piyansa. So, mapinalangan kaso, ka, padagos pa. mapatunayan, preso ang aabutan mo kay ni. Ang sarong lalaking ini na day na pinangaranan, 30 anyos na taga Puruksing ko Barangay Baclayon baka kay Albay. Na-arestar siya kasudma matapos na magpaluwas na ng warang arestan korte kontra sa iya sa kasong iplinantarkan sa iya man sa nangagom. Yes. Yan ang report. Joe Marbian. Salamat, Jumar, sa report. Kali po dyan sa lawas. Good morning kay Iski Chairman Jordan Alfaharo. Good morning ngayon ninong VP. Sabi ni Jordan. Good morning, Iski Chairman. Jordan, morning. Jordan, nagpuro-pusaw na, no? Ailing ko sa picture niya. Buda si baby niya, nag 1 year old kan sarong aldaw. Kan sarong simana, nag 1 year old na pala. Matikas kaso sa nang panahon na di. 1 year old na pala so akin ni Jordan kay Susie. Susie Bea. Susie, good morning. So akin ni Jordan kay Susie, 1 year old na. Good morning, Databi. Night shift duty na mga gwardya sa Hotel St. Elise. Sabi ni Gary Sorban. Good morning, Tabi Gary. Agnes Geriba, good morning. July Gumba Floor. Sa mga taga Pamilya Floor daw sa Tuburan, Ligaw. Good morning sa Tabaco City, sabi ni Peter Bocabil. Yan. Sabi ni Josie Binaya. Good morning, Tabi. Pakigreet happy birthday kay Manoy Kikoy. Mga taga Ilawod, Kamalig, Lenny Napukaw. Good morning daw, sabi niya. Good morning po. Nakatuto kami sa programa mo. DCGB number 1 po. Kayo dito sa Baclayon, Bakakay. I'm Jimmy Basmayor. Good morning. Good morning, Tabi. Maraming morning, Henry M. Pakigreet po, Sinda Eduardo Baraga, Buda, Tia Febes, dyan sa Honeymoon Island na nagdadangog ngunyan sa Sula. Good morning, Tabi. Sabi ni Mary Grace Braga. Okay? Renz Luna, may dagdag na report. Good morning, Renz. Salamat sabi, BP, Marinaga, hasin na Marinaga sa mga parantabay, sa mga tuganyatong mga bareta, maabot sa siyam na pambulang na manok. Ang inabasa sa rong farm, digdi sa Barangay Matnog, Daragalbay, kaso hapon, Nagultima. na biktima, amid binan si Jonathan Bibon E. Belen, 29 anyos sa Di naman mayagong sa nagturo rong sa ano. negosyante, as resident ng Porksete, Barangay Kilikaw, Daragalbay, at sigurigdi sa polis sa Blatter, digdi sa Daraga, PNP, kaso hapon kan nagkaigwan nin roving ang sa indang mga tauhan magin man na siya mismo duman sa farm sa Barangay Matnog, Daragalbay, na-discover na sana asin na-discover na sana na pinurutol na ang bakod na screen or barbed wire fence digdi sa iyang area. Asin na-discover na siyam na pambulang na manok ang hinabas na nagkakantidad total 54,000 pesos ang kantidad. Asin na pag-araman man na talaga nga may hinabas digdi sa lugar na ini dahil lanta nagkaigwaman niya ni na sinyalis o mga ayam siging barato. Asin hindi na na-discover naputol na na-aware sinamantalaman kan mga suspetsado dahil lanta brown out kan mga panahon na ito. Kaya ang nangyari ngunyan, padagos pa ang na-investigasyon kan Daraga PNP sa posible pagkakakilanlan sa mga nagarabas. Diyan sa namitan ng farm sa Barangay Matnog, Daragalbay, padagos pa man rin sa indang investigasyon sa ngunyan. Yan naman nagtatabareta dito sa luwas. Rans Lunas, Sabi ni Noel Manalo, Albay, BUY Day. Ang problema, daing pambakal. Iyo man ang gadmigo. Ubas na nga pa di. Ngunyan ako nagtutubod na ang bua nakakaulakit pa lang. Talaga? Talaga? Ang pagtubod ni Noel? Fang punerarya background mo?
Sabi ni Dr. Alan Lucanyas, magkagna sa nasindaki United Nations Desk. Joke. Yun man ang United Nations Desk na lang. Sabi ni Pading Jer, graheda, padi. Gigirabo nga ako padi kan tugtog mo. Gari ako pigduduyan. Good morning, Pading Jer, dyan sa Barangay Binanuahan. Sadyang mapaglaro ang pag-ibig, wag gagawin ang mali. Yan. Aha. Sadya talagang mapaglaro ang pag-ibig. Totoo yan. Condolence daw sa pamilya ni ex-Kapitan Sammy Marquez kan sa Muyang Barangay Malapay, Piodoran, Albay. Stay safe, stay strong po. Nana Eden and family. Yan ha. Sabi niya ni Manay Shirley Tulosa ng Yang Mat Litson. Okay? Gari malain nga ang plano ni Digong natamantamalag pakidesk para sa mga Chinese. Anong gustong sabihin kayan? Sabi ni 8770. Iyo nga ni alatong dadawan detalye kan. Actually may punto sa rutang paradangog. Natang ide kita minabugtak diyang ki Indian desk. Diba? Arog nga sa Legazpi, diba? Happy birthday kay Kuya Macdo Diladja from CJ Diladja. Salamat po. Kadakol pala, no? Pinilyo family sa Marquez Albay. Happy Fiesta. Yes, happy Fiesta po, ha? Happy Fiesta po dyan sa Indo. Samantaga Marquez, ha? Ang pakitay up kan Chinese sa military kang Pilipinas para updated sinda kang hero kan gobyerno. Kahababaw kang rason kan mga kriminal na Chinese. Si Isus ko. Sabi kan texter ta, si Presidente Duterte halos ipagduduldulan sa China, ining bansa ta, sabi ni 9636. Oh. Sana makaabot man sa opisyalis kan ginubatan ang pamasay tabi sa tricycle, pababaan naman sa maeleksyon na. Iyon ang gigibonin do para iboto kamo kan mga tao. Okay. Madangog kan ni Presidente. Piga kontra mo so Chinese desk. Sabi ni 5969. May kasalangkan. Si Pading Marta yung nagbareta. Ang background mo hen sa report, gari harayoon man o ni ang dapat sinaksak mo ang bato ko, tinokpok mo ng martilyo. Yung wala nga di ko naisip yan, ha? So kanta mananggad na, sinaksak mo ang puso ko, pinokpok mo ng martilyo. Sikat mga nagkantang ang kaito, di ba? Sikat yan eh. Ha? Ang mga bareta, susunod na sa morning hearing, makalipas lang yan. Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Lalaki! Bakit niyo po ba ako pinapalo? Pakainin niyo na lang po kaya ako. Oo ba? Dahil sa sagip-saka na isinabatas ni Senador Kiko Pangilinan, rekta na sa merkado ang benta. Magiging mas mura ang pagkain natin. Commercial po pala to? Anak naman, walang nagsasalitang baby sa totoong buhay. Pagkain para sa ating pamilya. Senador Kiko Pangilinan. Agree tayo dyan. Radyo Balagon Kaito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. 20 minutos pasado alas 6. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa morning hearing. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta.
Headlines kan mga bareta, 20% pa sana kan target population sa Legazpi City ang nabakunahan na. Nabforsol, dai minatunong kan sa indang serbisyo sa tahaw kan COVID-19. Doke, mantinidong imakulado sa mata ni Presidente Rodrigo Duterte. Supply nin kuryente sa 2022 na eleksyon sufisyente. Pag-resign sa pwesto, pinahimutikan kan Santo Papa. Detalyes kan mga darakula niya tong bareta sa lado lokal, nasa 20% na kan populasyon kan Legazpi City ang natudukanin bakuna kontra sa COVID-19. Ini dahilan ta nasa 95,000 ng bakuna na kumpwesto ni iba-ibang brand sa nagamit sa mass vaccination program. Sinabi ni Alcalde Noel Rosal na base sa sendang datos, nagpapahiling na nasa 40,201 ng Legazpeños ang fully vaccinated na, mantang punteriya ninda na sa Oktubre maabot lamang ang 100,000 katao na fully vaccinated o 50% kan populasyon. Idinagdag pa niya na sa Disyembre, punteriya ninda na mabakunahan ang 140,000 katao tanganing makamta ng herd immunity bago matapos ang presenteng taon. Handa ang Naval Forces for Southern Luzon Command na magresponde sa anuman na bagay o pangyayari na kinakaipuan sa indang serbisyo. Inang sinabi ni Lieutenant Rigel Gatarin, tagapagtaram kang Navforsol, sa pagkasabi sa taho kan pandemya kausa kan dai matapos-tapos na COVID-19, sinda padagos na matabang sa abot kan sa indang makakaya, siring man tree planting activity, balik eskwela program kan DepEd, disaster response kung may kalamidad, asin iba pa. Kayang sinabi na sinda may koordinasyon naman sa ahensya de gobyerno para matabangan ang anuman na aktibidad o programa na pwede sindang makatabang. Sarupong pinagririntahan narong linahog nin mahabas telepono asin computer set, linimas kan mga suspitsados. Lowens Barcena sa detalye. Tiba-tiba ang mga parahabas matapos na laugon asin limason kay ni ang mga computer asin telepono asin iba pang mga bagay sa sarong-harong na pinagrerentahan kan sarong may kalibin partner na daraga sa Puro 4 Barangay 18 Kabangan, Legazpi City. Ang biktima basado sa Legazpi City Police nabisto na si Ina May Ariola E. Habal, 23 anyos, sarong sales lady na taga Pilar Sorsogon na presenting Biga Arkila. An arong na pagsadiri ni Feliciano Manila Bellarda kanasampitan ng lugar. Sigun sa biktima, duwa ng bulan dahil niya na atindiran ang sa indang pigar kilang arong. Asin alas 4 kasuod ba, nadiskubre kan sa iyang kalipin partner na burukat na ini. Asin pagpasiring niya sa lugar, wara na ang sa indang duwang pidaso ng telepono. Asin duwang computer set ka iba ang monitor ka ini. Asin sarong backpack bag, may laog na bado, tsinelas, solar, asin gas tank. Sa inisyal na pag-imbestigar asin pag-akudir kang kapulisan, nagluluwas na kaso ini ng paghahabas, huminagi sa may sadit na aperture kan harong asin luminuwas na sana sa main door. Favorable sa mabasta na putula na pala nilinin kuryente ang harong, asin wara nin CCTV digdi. Un kaya pagkatapos kan documentation nakipag-uron pa ang nakapulisan sa makakuha ning kopya kan CCTV sa mga kataning kining establishmento. Gani na masoy-soy kung sirisay ang mga mabas na ini kaya pangapudan kang kapulisan. Ingatan agad ang pagrugaring saan mabas. Presenting yaon sa Legazpi. Dagdag sa barata kay Basen Reprimada sa mobile unit. Ako po, Sir Bibi. Sektor din mga kababaihan, planong tawanin livelihood assistance kan lokal na gobyerno kan Legazpi. Ange Galero sa detalye. Plano kang gobyerno lokal kan Legazpi na tawan maanid atensyon ang pagtabang sa sektor ng mga kababaihan. Inan sinabi na Alcalde Noel Rosal sa DCGB News kung sa iyong ipinaliwanag na naobserbaran niya nakadakol ng mga kababaihan hindi susunod lalo na sa mga sur na barangay kan Legazpi kung kaya sigon sa iya hihingawaho ng gadninda na makakonsigir man ay magkakanigong pondo para sa pagtuo ng livelihood assistance sa siring na sektor. Dahil ang digdi hinagyat na ni Rosal ang mga kababaihan na mag-organisar ng grupo asin magplano ng dapat nagibuhong livelihood project sa mga maabot na panahon. Gantang kan pahayag ni Alcalde Rosal. You just choose your kasi they pwede kasing doon out. No? You choose your livelihood project and the city will provide you. Yan ang siguro ko sa'yo. Mag-allocate kasi para sa mga kababayan. Which in the
Sigun kay Rosal, mati niyang kadipisilan na darakan pandemyang COVID-19 sa lado kan ekonomiya asin man sa pagtrabaho kung kaya pinihingo ko niyan kan gobyerno lokal kan Legazpi nagabos sa sektor na nadidipisilan din sa syudad kan Legazpi matauanin magkakanig ang atensyon. Dagdag na pareta, Ans Galero, DCCC. 208 na panibagong kaso ng COVID-19 ang naidagdag ngunyan sa Bicol Region. Sigon sa report kan Department of Health and Distribution kan panibagong kaso ng COVID-19, iyon 29 salbay. Siyam dyan sa Legazpi City, 7 sa Daraga, 5 sa Libon, tigduwa ang Kamalig asin Pulangi, mantang tigsararo ang Libon, Malinaw, Piodoran asin Tabaco City. Saro ang naidagdag sa Camarines Sur, 98 sa Saro ang naidagdag sa Camarines Norte, 98 sa Camarines Sur, mantang 26 sa Catanduanes. Kinabibilangan kan 10 sa Virac, 5 sa Bato, 3 sa Pandan, tigduwa ang Baras asin San Miguel, mantang tigsaro ang Karamuran, Gigmoto, Panganiban asin Viga, 2 sa Masbate City, nasaro sa Mubo asin San Jacinto, mantang 52 sa Sorsogon, 26 kayan sa Sorsogon City, 9 sa Huban, 6 sa Magallanes, 3 sa Bulan, tigduwa ang Kasiguran asin Gubat, Pilar, mantang tigsaro ang Dunsol asin Matno. 167 man ang na-report na recoveries may kinaraman sa sinabi ng helang, mantang 2 ang nagadan. Sa ngunyan, ang Bicol Region may aktibong kaso nin COVID na minaabot sa 4,327, mantang ang kabilugan kay ni nasa 25,554. Mga darakulang politiko sa Albay may posibilidad pa daw na magkaarariglo. Armario sa report. May mga emisaryo na sa darakulang politiko digdi sa Albay, lalo digdi sa segundo distrito, para magkaarariglo sa eleksyon, mabawasan ang gasto. Sa mga reliable sources kan DCGB News, may hulugan din buot din na Gobernador Alfanes Pizarra, Congressman Saltico, na nagumikol laban kay Alcalde Noel Rosal na dating kasurog. Kaya pikumanok mo niya si Congressman Pido Garbin Jr. na kumandidato alkalde ng Legazpi na laban ni Geraldine Rosal agong ni Mayor Noel. Dahil last term niya na, si Congressman Joey Salceda man, Pigilaoman, ni Mayor Rosal, ang suporta. Pero may mga nagsasabi na si Congressman Joey may mga iraro man na sikretong kawat politika. Kaya lalong nag-iinit na sitwasyon na kung na magkareglo talagang magresulta na darakulang gasto. Armario, DCGB. Mientras tanto, report, hali dyan sa luwas, nasa linya si Jimmy Nasalita, may kinaraman din sa sports complex sa Ginobatan na sertifikado na para sa demolisyon. Jimmy Nasalita sa report. Sertifikado na ni Municipal Engineer Felix De La Cruz kan Ginobatan na i-demolish na ang sports complex digdi sa Ginobatan dahilan sa dilapidated na ini, peligroso na ini na gubaba dahilan sa 25 anyos na ini, mantang ang mga poste pudpud na ang mga pundasyon. Sa ngunyan, ipinakandado na ini dahil na pwedeng palauganin tao, dahil na pwedeng gamiton sa pagsabing delikado na, mantang piganapan na ininin pondo kan lokal na gobyerno para sa demolition kanasabing istruktura. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Araw ng mga barangay sa Daraga Albay, nagpapadago sa ngunyan. Renz Luna sa detalye.
Puga-puga man na pagatod ng serbisyo kan lokal na gobyerno kan Dargalbay sa mga barangay digdi sa Banwaan kan Darga Dailanta Derecho ang pinaigibong araw ng mga barangay na kung saan ang grupo kan lokal na gobyerno halipasan na digdi sa barangay Kiwalo Dargalbay kaso hapon kaning mayatod ang mga serbisyo balon-balon kan lokal na gobyerno ang manlain-lain na serbisyo araw kan pagtataon ni na mga relief packs magin man mga tabang sa mga kababayan magin man ang serbisyo man kan mga partner agencies digdi sa kapalibutan pinagalaoman na malibot pa man sa ibang mga barangay ang araw ng mga barangay kan lokal na gobyerno daning may ato door to door sa mga barangay ang serbisyo kan lokal na gobyerno. Magdagdag bareta Renz Lunay, Sa ropong company driver nag-sideline bilang drug pusher sa sarong lugar sa Primer Distrito, Canalbay. Jomar Bien sa report. Arestado ang sarong company driver digdi sa syudad kan Tabaco Kasudma matapos maaktwaran siyang nagpabakal kan pinagtutubunan na shabu sa mga autoridad. Ang suspitsado na bistuhan na si Richard Bunagwa Base alias Intat, 34 anyos, soltero. Asin na empleyado bilang company driver kan sarong dakulang negosyo digdi sa syudad kan Tabaco. Residente siya kan Puro 4 Barangay San Antonio, Tabaco City. Si Base, iyo na dako matapos maglansar ni bypass operation ang Tabaco Police kasabay ang iba pang mga elementos kan manlain na ahensya kan gobyerno kontra sa naunang bitan na suspitsado na nagresulta ani na makakumpiskaran mga otoridad ka nin sarong sa siya kang pinagtutubulan na shabu na nagkakantidad nin sobra man sa 1,500 pesos. Ang suspitsado iyuan tulos man na pinairarom sa magkakanigong proseso asin pagplantar kan kaso sa pagikan inquest proceedings. Yan ang report. Joman Bien. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:31 na. GB News Express. GB News Express. Ang oras hatod sa Indokang Alaksan FR, Ibuprofen and Paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Tibay mas abot kaya na? Mag-Bear Brand araw-araw na Proxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sangobion, multivitamins plus minerals, is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ini na! Big moment ni Mommy! Nag-spin move! Sa may lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 for DOH FDA CFR or permit number 1470 series of 2020. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Mig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Mig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag San Mig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready. Doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulit
Kita ang bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngunyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan siyang kayanon kabos. Dapat matibay katabi, ha? Doble tibay, ma! Bagong Bear Brand, tibay ngunyan. Tabang, tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturok ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munding paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Lalaki! Bakit niyo po ba ako pinapalo? Pakainin niyo na lang po kaya ako. Oo ba? Dahil sa sagipsakan na isinabatas ni Senador Kiko Pangilinan, rekta na sa merkado ang benta. Magiging mas mura ang pagkain natin. Commercial po pala to? Anak naman, walang nagsasalitang baby sa totoong buhay. Pagkain para sa ating pamilya. Senador Kiko Pangilinan. Agree tayo dyan. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilar. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Setup triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Setup, new triple pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap. May new triple pack na. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hininga. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteko, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Flemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si Ma. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini.
Kaya ang bagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man diraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta, nagpapadagos po ang pagkondukta ng checkpoint kan Masbate Civil Security Unit sa Barangay Agos kan Pulangi. Asin po siya Sursogon bilang pagsiguro na wara nin makakalusot na makabiyahe asin makalaog sa probinsya kan Masbate. Innawara nin darang magakanigong dokumentos. Sinabi ni Glenn Malnegro, pamayo kan Masbate CSU na poon kan September 1, 2021, pinag-adapter na kan gobyerno provincial kan Masbate. Safe, Swift, and Smart Passage o SPAS sigon sa Executive Order number 28 Series of 2021. Ang gabos ng mga fully vaccinated na biyahero ang sulamenting tutugutan na makalaog sa probinsya mientras na mga authorized persons outside residence kay po na magrepresentar ng negatibong resulta in revised transcription polymerase chain reaction o RT-PCR test asin ipapairarom sa health screening asin rapid antigen test bilang pagsiguro na sinda salvado sa COVID-19. Ang Masbate CSU nakipagtabangan naman sa Philippine National Police Highway Patrol Group asin Land Transportation Office tanganing mabantayan asin madakop ang mga kolorom na vans na nagdadalanin pasayro na warang RT-PCR antigen bako fully vaccinated asin may mga peke na mga dokumento. Plano kan Kamalig Municipal Health Office na darahon sa Buro Barangay ang pagbabakuna para sa senior citizen. Tanganing mas mapalangkaw ang numero kan mga nababakunahan kontra COVID-19. Ini ang kinumpirmar kan lokal na gobyerno sa paagi ni Mayor Baldo sa paagi kan Kamalig MHU. Target ninda na makapagbakuna ng 45,000 na persona tanganing marealisar ang herd immunity at malimitaran ang dakol na mga nagpupositibo sa COVID-19. Mientras nakasuhapon, nasa 600 na Kamaligenyos ang naidugang sa numero kang nabakunahan kontra COVID sa munisipyo kay bahanig di ang health workers, persons with comorbidities, mga senior citizens sa Sinibapa kay bahan sa priority groups. Sangunya nagapadagos ang vaccination rollout sa Kamalig National High School bilang main vaccination site sa Barangay Ilawod, Kamalig Albay. Basado sa indang presenting datos, ang munisipyo nakapagrehistro na nin 206 na kumpirmadong kaso nin COVID-19, 191 digda naka-recover mantang 15 ang nagadan asin 10 ang aktibong kaso sa ngunyan.
Mantinidong malinig asin daing ginibong maraot sa mata ni Presidente Rodrigo Duterte si Health Secretary Francisco Duque III. Inang sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque kasunod kan mga pangapudan na maglusad sa pwesto ini. Sigon kay Roque, maski pa may mga gustong palusadon sa pwesto si Duque, day pa manggiraray nagbabago ang mata kan Presidente na maray ang liderato kan Secretary sa Health Department. Enot kaya ni sinabi ni Presidente Rodrigo Duterte na in kaso magdesisyon si Duque o si Roque na dagos nang mag-resign sa pwesto, irerespeto niya ang desisyon kay ni. Binanatan ni Presidente Rodrigo Duterte si Senador Richard Gordon sa pagikan pamamayo kay ni sa Philippine Red Cross. Sa kadawang talk to the town ngunya na simana, si Presidente Rodrigo Duterte nagsabi kasabanggi na garong pigagatasan sa ni Gordon ang PRC sa tahaw kan pandemyang darakan COVID-19. Makangala, sigon kay Duterte na sa haluin na pamamayo ni Gordon ang PRC ang posibleng paagi kay ni na magkandidato sa eleksyon. Inako man kang presidente na nakaresibí siya ng report na interesadong magkandidato si Gordon bilang vice-presidente sa 2022 election. Sango niya hinagad ni Duterte sa Commission on Audit ang pag-audit man sa Philippine Red Cross na sarong non-government as in non-profit agency. Pinahimutikan po ni Pope Francis na ma-resign siya sa pwesto matapos an intestinal surgery kang Hulyo. Kasunod ini ka nagluwas na bareta na sa sarong periodiko sa Italia na gusto na sanang mabuhay na normal kan 84 anyos sa Santo Papa. Nagngalas man ang Santo Papa kung sain nagakuha din bareta ang diaryos may kinaraman sinasabing informasyon. Sinabi kan Santo Papa na padagos niyang gagampanan ng sa iyang trabaho. Sa katunayan, matindi siya sa United Nations Climate Change Conference o COP26 nagigibon sa Glasgow sa Nobyembre. Dayman kay ini pinaglinaw na pasalamatan ang lalaking nurse na sa Vatican na nag-convince sa iya na ipairarom sa operasyon para matanggal ang parte kan sa iyang colon imbes na ipagpadagos ang pagbulong ni antibiotics asin iba pang bulong na inuyunan man kan doktor. Sinabi ni Pope Francis na dahil sa nurse nailigtas ang buhay niya, magigarumduman na unsing aldaw sa ospital ang Santo Papa kan Hulyo matapos magsapanin severe case nin symptomatic diverticular stenosis o pagpiot kan colon. COVID situation around the world. Tinurusan po kan Thailand ang ipinapautob na restriction sa saindang nasyon kontra COVID-19. Sigon sa pinaluwas na tourism o sa pinaluwas kan Tourism Authority of Thailand, kan pagpuon kan bulan na ini pigutugutan ang pagbalik sa operasyon kan nagkapirang business establishment sa 29 nindang dark red zone provinces. Kaya ba hindi sa grado na pagtugot sa dine-in services sa mga kaunan mapa-standalone man o nasa mga malls sagkod alas 8 nin Banggi. 50% seating capacity sa mga air-conditioned restaurants as in 25% o 75% sa mga kaunan o open air. Siring man ang nasa hair and beauty salons, health massage as in spas, magin ang gabos na klase ng education institutions as in iba pa. Alagad, maski tinugutan na giraray ang pagbukas kan establishmentong ini, mas ipapauto pa mang giraray ang curfew sa dark red zone provinces kung alas 9 nin Banggi sagkod alas 4 nin aga. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Dumang kita kay News Manager Mar de la Cruz. Paring Mar, good morning. Go ahead, Paring Mar. Good morning, BP. Pinahayag ng Department of Health o DOH na talagang may mga amigo ka o mahal sa buhay. Sagod sa kanya, nagduduwa-duwa na magpabakuna kontra sa COVID-19. Kung sa akin siya normal sa naini, lalo na kunya na dakulo ng fake news na nagbubutwa. Abiso kan DOH na sunodon ang rest bakuna steps sa pagkumbinsir sa pamilya, amigo at yung pag-iriba, nganing magpabakuna kung turno na ninda. Primero digdi ang respect. Dan gustong sabihin, sa pagkipag-uron sa iba manungod sa bakuna, dapat irespeto ang sendang opinyon. Dahil tulos pagblangkaon ang sendang naaraman o pigtutubudan.
Katakot gani siniguro kan DOH na ang mga bakuna ligtas, epektibo asin libre. Sarong paginomdom kan DCGB, DOH asin kan WHO Philippines para sa ligtas sa pamilya asin komunidad. Ang COVID-19, ligtas at mayaram. Business News. Business News. Mga tugang, bareta po sa lado nin pagninegosyo, posibleng magkaigwan ng aumento sa presyo kang Noche Buena products ngunya na taon. Sigon iyan sa Department of Trade and Industry. Sigon sa DTI, ini dahil naghagad na ang mga manufacturer nin supplier na umentuhan ang presyo kan sa indang mga produkto dahil sa 2020 o kan 2020 napako ang presyo kan supplier kan Noche Buena products. Siring man, sinabi ni DTI Undersecretary Ruth Castelo, papakihurunan girarin nindan manufacturer na dai maghiro kan presyo mantang pigadalan man kanahin siya kung paano babantayan ang presyo. Saro sa pinaglaoman na maita sa presyo kan gabos na klase na inianham. Sigon sa Philippine Association of Meat Processors Incorporated o PAMPI na 2019 pa ultimong naghiro ang presyo kay ni siniguro kang PAMPI na magkakaigbanin sufficienteng supply nin ham ngunya na taon. Mientras na plano man kan grupo nin mga supermarket na magbawas in order sa mga supplier as in manufacturers dahil sa pagbawas kan demand kan mga konsumidor sa nagkaper ang Noche Buena products arod kan Christmas ham. Sinabi kan Philippine Amalgamated Supermarket Association na dakol sa mga produkto ninda ang nakanakaging taon arog kan keso di bola anday inubos o naubos asin ibinalik sa mga supplier. Sigon man sa DTI, sa katapusan kan Oktubre maluwas ang price guide sa Noche Buena products. Sa satuya tabi na 500 years of Christianity, ang mga Vincentians kaibahan ang Daughters of Charity nag-arabot sa Pilipinas gikan sa Cadiz, Spain kan Hulyo 22, 1872. Sinda ang responsable sa pagpapahiwas kan education sa mga establisadong Conciliar College Seminary as in formation kan mga native clergy. Ang Adamson University na ipundar kang 1932 kan Greek chemist na si George Lucas Adamson. Iyoan na-acquire kan Vincentians asin Congregation of Missions kang taon 1964. Engineering ang flagship program kang universidad. Alagad, dahil manatawadan ang kalidagang edukasyon kan siyampang mga colleges kini dahil sa malinlain na accreditation, autonomous status as in ISO certification. Ngunya na igwan ng global status ang Adamson as in nag-admitir nin mga foreign enrollees, partnerships sa mga foreign organizations, ASEAN integration as in nag-establisir in alumni chapters sa iba-ibang parte kang nasyon. 100 years of Christianity. Mga tugang yan po detalyas kan mga drakulang bareta ang unyan aldaw. Sinurat po ninda News Manager Mar de la Cruz, Edwin Peralta, Angel Mustasa, kasabay si Andy Espinar, siringman ang Mega Force Patrol. Ini po ang GB, garantisadong bareta sa GB News Express. GB News Express. News Express. GB News Express. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pilipinas, saan ka pupunta? Tagal mong nakaparada. Wala bang magmamaneho? Ba't paatras ka? Di ba dapat umaabante ka? Pilipinas, saan ka pupunta? Naliligaw ka yata. Oops, mababangga ka. Ay, baka kailangan mo na magtuturo. Di lang manduduro. Yung di bolero, may plano. Hindi importante apelyido. Yung totoong Pilipino, maka-Pilipino. Kailangan mo ng leader. Para sa susunod, Pilipinas muna. May kilala kami.
Si Leader Lenny. Sweldo na, Nay! Sweldo na, Nay! Sweldo na, Nay! Sweldo na, Nay! Pili ng Bear Brand! Pili ng Bear Brand! Siguruhin ang tibay! Ng tibay! Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, Nay! Sweldo na, Nay! Sweldo na, Nay! Sweldo na, Nay! Pili ng Bear Brand! Pili ng Bear Brand! Siguruhin ang tibay! Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya Nutrients, Vitamin C, Iron, and Zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Matapang ako, matapang tayo. Kayang hindi aatras sa pagharap ng bukas. Ginebra ako, Ginebra tayo. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Ginebra Nation ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Sa narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ng FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor.
Maaari nang mag-enroll para sa school year 2021-2022. Ang University of Nueva Cáceres ay kasalukuyan ang tumatanggap ng enrollees para sa basic education, college, School of Law at School of Graduate Studies. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag lamang kay Janet sa 0907-156-6898. Experience UNC's quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready, work ready, and life ready. Enroll now! Nagdadalog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Happy birthday po kay Hannah Pauline Rosal Gregory. Tamang-tama, piyesta ko niya ni Saint Gregory. Happy birthday, Hannah Pauline Rosal Gregory. So, baby ini ni Doña Tina Rosal. Ang edad kayo ningon niya ni? Ay, 16th birthday. 16th birthday pala. 16 anyos na. Ang bilis ng pangyayari. Ano? 16 years old na pala. No? Miss Hannah Pauline Gregory, happy birthday. Wag mo nang sabihan si mama mo na magpadala ng mga pagkain. Okay na ka mo yan, mama. Dito na lang tayo sa bahay. Huwag mo nang sabihin na magpadala ng mga pagkain sa mga friends. Kasi birthday. Happy birthday! Taga dyan ini sa Kwan, taga dyan ini sa Imperial Ridge View. Dito sa Legazpi. Buragwis yan, ano? Imperial Ridge View. Buragwis area yan. Buragwis or ano yan, Ronald? Puro area, ano? Di ba? Buragwis or puro area? Hindi ko lang sure. Hannah, happy 16th birthday. Sweet 16. Puro asa po. Naling mo, nagdadangog pala si Ate Tin. Ate Tina, nasa puro side. Wag mo. Paradukan lamang kita. Paradukan. Mauturo na naman sa birthday ni Sunny na may pagkaon. Hannah, hello. Enjoy your day. Happy birthday. 16, dalawang ang taon na lang magdidibo. Ano, sana dahil ng pandemic sa after 2 years, ano, para tuloy-tuloy ang ligaya. Okay, sige. Utan pala ng birthday kasi, kasi Kapitan Sunny Cantar. So, amigot niya, amigo tama, ha? Okay, sige po. Thank you. Salamat ka sa inyong pagantabay. Happy birthday, Girara. O sa mga bustabing birthday, may birthday greetings dyan. Thank you. Salamat ka sa inyong pagantabay sa Morning Hirit. Mabalik po ako sa aga 5 to 7. Sa aga. Yan na, 7:30 lang. Sa programang Anhapot. Mura alas 9. Abangan po nindo sa Facebook Live, mga tugang an live broadcast kan DCGB sa misa po dyan sa Albay Cathedral, alas 9 ninaga. Fiesta po ni San Gregorio Magno. Okay? Yan po ang aktibidades, pero limitado man talagang harandaan dyan sa Albay. Yan po sa COVID-19 issue. Kaya ni si Edwin, wala talaga ngayon. Di nga kung niya naghanda, sabi ni Derek Edwin, di man niya baga pwede magharanda. Buda, bawal nga niya ang mga bisita sa araw. Tama ka man nga niya ako dyan, Derek. Pabor man sa inyo. Salamat. Sa Muya, may pista kami, Enero. Barangay 8. January ang fiesta namin. Enero. Santo Niño, anong patron mi nga? Basta, Enero kami. Salamat po. Kasi ng pagantabay, GB as all. God bless us all. Lalaki! Bakit niyo po ba ako pinapalo? Pakainin niyo na lang po kaya ako. Oo ba? Dahil sa sagipsaka na isinabatas ni Senador Kiko Pangilinan, rekta na sa merkado ang benta. Magiging mas mura ang pagkain natin. Commercial po pala to? Anak naman, walang nagsasalitang baby sa totoong buhay. Pagkain para sa ating pamilya. Senador Kiko Pangilinan. Agree tayo dyan. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir.
Na-imagine mo pag natapos na ang paghihintay